Non nili gitu ke bukan subdivision kang hanjang langso long. Hanjang langso ke CS unit pen kiwangi ingkan ko rako mate grup talin labang so sengkan afan bali buthar ke CS June along padopon jabra langso long labang so along kachepate dunia pan kedam tang dari krep open tinian talang itum lang lepin pen dak practice pon bom lo Charlie pon bom lo soy jang tum dak pangrumpet bang okep an bak adi soy jang tum ani bang stame alang tum dak doklung pen ka Charlie mate ka practice pon alang tum dode sang sing ka practice pon lo kasi alang tum penili birta kelong pon lapusan hello ja alang tum kidam tang stame labang so best team salang tum long pon la senon dus stame alang tum labang son best team tame keban thu thekji pachalang tum kapori pon lo lapela son tina cepate long stame alang tum cepate do ne aji puson sini tum birta long pon kasi non alang tum dak cepate pon adim la bangkela don suri aklam po long si kedam tang dari krep hope alang tum practice pon bom lo kasi non alang tum puna ni theklong lo alang tum practice bom la kasi camera person halang tum hapak lain basi chuning lo alang tum non body pon bom lo kemesen alang tum best team ke bang dia si kasi kat channel hoy men tame alang itu pan akhir juni itu lo alang itu mesen tim ilong dulu padan penili anon terang kat